Bonjour à tout le monde. Là, on est en présence d'un fabuleux exercice sur les intégrales. Alors, la première question, c'est montrer que la fonction grand H définie par grand H de x est égale à moins ln de x plus 1 sur x est une fonction primitive de la fonction petit h définie par petit h de x est égal à ln de x sur x carré sur l'intervalle 0 plus l'infini. Puis calculer l'intégrale de 1 à e de ln de x sur x carré dx. Et la deuxième question, en utilisant une intégration par partie, calculer l'intégrale i qui est égale à l'intégrale de 1 à e de ln de x sur x le tout au carré dx. Dans la première question, on doit montrer que la fonction grand H est une fonction primitive de la fonction petit h sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc on doit vérifier deux conditions. La première, c'est que la fonction grand H doit être dérivable sur l'intervalle en question, c'est-à-dire 0 plus l'infini ouvert. Et la deuxième condition, quel que soit x appartenant à 0 plus l'infini, on doit avoir grand H' de x est égal à petit h de x. Alors pour la dérivabilité de grand H, on a x donne ln de x d'après le cours est dérivable. Je sais qu'elle est dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Alors, elle en est de même si j'ajoute la constante 1. Et on a x donne x est une fonction polynôme. Fonction polynôme, elle est dérivable sur R. En particulier, elle est dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini. Et on a, quel que soit x appartenant à 0 plus l'infini, x est différent de 0, donc de 1, 2 et 3, on a la fonction x donne ln de x plus 1 sur x est dérivable sur 0 plus l'infini. Et si je multiplie par moins 1 ici, j'aurai une fonction dérivable. Donc x donne moins ln de x plus 1 sur x est dérivable sur 0 plus l'infini. Et cette fonction, c'est exactement la fonction grand H. Donc la première condition, elle est vérifiée. Alors vérifions maintenant que grand H' de x est égal à petit h de x. Alors, soit x un élément de l'intervalle ouvert 0 plus l'infini, la dérivée de grand H, h' de x, grand H' de x est égal. Là, moins la dérivée de f sur g, c'est f'g moins g'f sur g carré. La dérivée de ln de x, c'est 1 sur x, plus la dérivée de 1, c'est 0, donc il reste ici 1 sur x fois x, moins la dérivée de x, c'est 1 fois ça, donc c'est moins, entre parenthèses, ln de x plus 1, le tout sur x carré. Alors ça donne moins 1 sur x fois x, c'est 1, moins, là je fais entrer le moins, c'est moins ln de x moins 1 sur x carré, et ça donne moins 1 moins 1, c'est 0, il reste moins ln de x, bon, c'est moins ln de x sur x carré, et ça c'est exactement ln de x sur x carré qui est égal à petit h de x. Donc, grand H' de x est égal à petit h de x. Et la deuxième condition, elle est vérifiée. Et par suite, grand H est une primitive de petit h sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Il reste à calculer cette intégrale-là. On a l'intégrale de 1 à e de ln de x sur x carré dx est égal à l'intégrale de 1 à e ln de x sur x carré, c'est petit h de x, là dx, et on sait que grand H est une primitive de petit h sur 0 plus l'infini, donc ça entre crochets c'est grand H de x
entre 1 et E, je remplace grand H de x, c'est moins ln de x plus 1 sur x entre 1 et E qui est égal à, je remplace x par E, ln de E c'est 1 plus 1 c'est 2, 2 sur E avec le moins 2 sur E, moins, je remplace x par 1, ln de 1 0, il reste ici 1 sur 1 c'est 1, avec le moins c'est moins 1, donc moins 1. En fait, l'intégrale de 1 à E de ln de x sur x carré dx est égale à 1 moins 2 sur E. Pour la deuxième question, on calcule cette intégrale I à l'aide d'une intégration par partie. Alors on pose U de x est égal à ln de x sur x le tout au carré et v' de x est égal à 1. Donc, U' de x est égal. La dérivée de ln de x sur x le tout au carré, c'est 2 fois ln de x sur x, le tout prime fois ln de x sur x. En fait, j'ai utilisé ce résultat-là. La dérivée de g à la puissance n est égale à n fois g' fois g à la puissance n-1. Avec n ici, c'est 2. Et le g, c'est ln de x sur x. Alors, je vais calculer la dérivée de ln de x sur x. Ln de x sur x, le taux prime, elle est de la forme f sur g, c'est la dérivée de ln de x, c'est 1 sur x fois x, c'est 1, moins la dérivée de x, c'est 1 fois ln de x, c'est ln de x sur x au carré. En fait, U' de x est égal à 2 fois 1 moins ln de x sur x carré fois ln de x sur x. Et là, j'ai v' de x est égal à 1. Une primitive de 1, c'est x. Donc, v de x est égal à x. Et d'après la formule de l'intégration par partie, on a l'intégrale I est égale. Entre crochets, on met U fois V. Donc U fois V, c'est ça fois ça, c'est x fois ln de x sur x au carré entre 1 et E moins l'intégrale de 1 à E de U' fois V. Donc si on multiplie ça par ça, il y a une simplification ici par x. En fait, elle reste 2 fois 1 moins ln de x sur x carré fois ln de x dx est égal. Là, je remplace x par e. J'aurai ici ln de e, c'est 1 sur e, le tout au carré, c'est 1 sur e au carré. Et e fois 1 sur e au carré, c'est 1 sur e. Moins, si je remplace x par 1, j'aurai ln de 1 est égal à 0. Donc ici, j'aurai 0 sur 1, c'est 0. 0 au carré, c'est 0. Et 0 fois 1, c'est 0. En fait, ça reste rien, il reste rien. Moins, là, je fais sortir le 2. 2 fois l'intégrale de 1 à e. Il reste ça fois ça. Et je vais développer. 1 sur x carré fois ln de x, ça va donner ln de x sur x carré, moins ln de x sur x carré fois ln de x, c'est exactement ln de x sur x, le tout au carré, et le tout dx. Donc I est égal à 1 sur E. Là, je développe par moins 2, c'est moins 2 fois l'intégrale de 1 à E de ln de x sur x carré dx, moins 2 fois moins 1, c'est plus 2, donc plus 2 fois l'intégrale de 1 à e de ln de x sur x au carré dx.
D'après ce qui précède, on a l'intégrale I est égale à 1 sur E moins 2 fois l'intégrale de 1 à E de ln de x sur x carré dx plus 2 fois l'intégrale de 1 à E de ln de x sur x au carré dx. Donc I est égal à 1 sur E moins 2 fois. D'après la première question, cette intégrale est égale à 1 moins 2 sur E, donc facteur de 1 moins 2 sur E, plus 2 fois, et cette intégrale, c'est exactement l'intégrale I. Donc je ramène 2i de ce côté-là, j'aurai I moins 2i, c'est moins I, est égal à 1 sur E, je développe ici, donc moins 2, plus 4 sur E. D'où moins I est égal là, j'aurai 5 sur E, moins 2, et par suite, l'intégrale I est égale à 2 moins 5 sur E. Eh bien, merci pour votre attention, à bientôt et à la prochaine.